Melanie Neej Neeg Channel yuav los tham cov neej neeg muaj qee yam tau los tshwm sim nyob rau lub neej tiam no. Yog koj muaj ib txoj koj xav kom kuv muab tham pub rau sawv daws mloog, sau ntawv tuaj rau kuv ntawm tus email melanie2026neejneeg@gmail.com. Yog koj nyiam raug kuv cov neej neeg, thov tsa tus ntiv tes, nyem lub pob subscribe thiab ho muab share. Ua tsaug, Melanie niam Tswv Yeej Huam. Nyob zoo ib tsoom niam thiab txiv phooj ywg sawv daws, zoo siab kuv rov qab los ntsib nej rau hmo no. Hmo no kuv kuj npaj tau ib txoj neej neeg uas tau xa tuaj los ntawm ib tug me nus. Lub ntsiab lus tus me nus muab tuaj rau kuv hais hnub no nrog rau nws txoj neej neeg yog ib lub ntsiab lus tseem ceeb. Lub ntsiab lus uas hais txog peb lub neej tam sim no, tsis hais tus laus tus hluas, niam thiab txiv. Lub ntsiab lus no nws hais txog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis pom qab tig cev rau leej twg. Thaum chim siab tuaj lawm ces yus tsuas xav qhov xub thaib txo yus txoj sia. Tab sis nws hais tias muaj kev cawm thiab kev pab, vim nws twb yog tus tau los mus dhau txoj kev no lawm nws thiaj li paub. Txoj neej neeg no muaj lub npe hais tias 988 cawm tau kuv txoj sia. Kuv thiab kuv tus poj niam wb sib yuav tsis ntxov. Wb yeej ob leeg kawm ntawv tas high school, ces wb twb ob leeg muaj 22 xyoos wb mam sib yuav. Wb yeej dhau hnub nyoog lawm. Kuv mus kawm ntawv, kuv yog ib tug kawm tsis tshua tau ntawv zoo, kuv lub cim xeeb tsis zoo. Kuv kuj nrog kuv tus poj niam tsoo college. Kuv mus tau ob xyoos, ces zoo li kuv mus yuav tsis tau lawm. Ces kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, koj niam, kuv lub hlwb cim xeeb mus tsis zoo, ces kuv yuav tsis nrog koj tsoo lawm. Kuv twb tas ob xyoos lawm ces kawg tau li no lawm xwb es kuv mam mus nrhiav tau hauj lwm. Kuv mam mus nrhiav hauj lwm ua, es yog kuv nrhiav tau txoj li cas los ua li ntawd. Koj yog tus poj niam thiab koj lub cim xeeb ho zoo, ces koj kav tsij tauj mus kom caum cuag koj lub hom phiaj, kuv yuav txhawb koj. Kuv poj niam wb yeej nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Kuv poj niam wb los nyob nrog kuv niam thiab kuv txiv, ces yeej muaj cov kwv yau cov muam. Tab sis vim wb txoj kev uas wb tsis tau khwv tau nyiaj los tseem peem kom ib lub hlis wb them tau ib lub nqe tsev, ces wb thiaj li tseem nrog niam thiab txiv nyob. Kuv tus poj niam thaum kuv muab kev kawm ntawv tso, ces kuv pom tau hais tias nws saib kuv tsis tshua qhuab qhov muag lawm. Nws hais lus rau kuv, tej thaum nws hais lus ntsw ntsw, tej thaum nws hais lus thuam thuam kuv. Piv txwv, muaj ib zaug wb mus tab laj, ces kuv txawm laij tsis tshua tau cov lej los mus sib thwj ntau ntau yam nyob lawm tes. Kuv tus poj niam cia li hais kiag hais tias, ne ne ne, seb txoj me ke tsis rau siab kawm ntawv os. Laij cov lej no xwb twb laij tsis tau thiab yuav ua cas na. Thawj zaug nws siv cov lus no rau kuv. Kuv yog nws tus txiv tsev, kuv muaj qhov tu siab, kuv kuj xav txawv thiab. Kuv kuj xav hais tias ua cas kuv twb kawm tsis tau ntawv tauj es kuv twb ua zoo hais nws, nws twb zoo siab, es tsam no nws yuav los muab nws txoj kev kawm ntawv siab los mus txov kuv. Tab sis kuv tsis hais dab tsi, kuv paub hais tias hais ntau ces yuav muaj teeb meem. Thaum no wb ho mus tab laj los txog tsev, ces nws hais tias, kuv sab sab li os, kuv kawm ntawv thiab kuv ua hauj lwm thiab, kuv sab sab kuv tsis tau zoo nyob li ib co neeg ua niam ua txoj hais tias mus tsis tau qhov twg lawm. Ces koj mam li nqa cov khoom koj los tsev os. Kuv ntsia nws, kuv thawj zaug xwb ces kuv kuj tsis tau hais dab tsi thiab. Kuv kuj hais cov me nyuam tuaj pab kuv ces peb kuj nqa tej khoom zaub noj los rau hauv tsev tag, ces los muab tu cia tas ces nws mus nyob tom txaj ces kuv hais nws tias, Es koj tsis los ua hmo peb noj los? Mus yuav tau khoom los ces los ua hmo rau peb noj mas, niam thiab txiv nkawd twb nyob ib hnub no thiab ces ua los rau peb sawv daws noj. Ces nws hais tias, Kuv khwv tshaj koj na, kuv khwv tshaj koj ces koj kuj mus ua xwb no mos, ua cas koj tseem los hais kuv thiab na? Koj paub tias kuv yog tus nqa nyiaj los ntau los them wb cov nuj nqis xwb na, thiab kuv yog tus tseem pes mus kawm ntawv es kuv lub hlwb no na ntim ntau yam dhau lawm na, ces kuv yeej tsis nco qab hais tias seb yuav nphoo nej cov ntsev thiab hwb txob ko ntau npaum li cas es zaub thiaj qab na. Ces koj kuj mus ua. Ua cas hais tau tej co lus es kuv yeej xav tsis txog tias kuv tus poj niam yuav siv cov lus no rau kuv li lauj. Kuv cia li ua ib siab kaw lub qhov rooj. Kuv niam hais tias, Tub, nyab mob los ua cas tsis pom nyab tawm los? Tsis qhia niam thiab os, tseem npog nyab lub niag qe thiab, tseem hais tias nyab hais tias nyab yuav muaj xeem nyab saib ntawv ces kav liam kuv mam los ua mov peb noj xwb os niam. Ces kuv niam tias, Tsis ua cas mas, twb yog tsis pom nyab tawm los li txhiaj hmo lawm es nug seb nyab puas nyob zoo xwb os. Ces txawm tso tseg li ntawd. Ua tau cov mov tag mus hu nws los noj mov, nws tsis noj na. Nws los txog ces nws hais tias, Kuv tsis noj, kuv twb noj kuv tag tod lawm, kuv rov qab mus saib ntawv, nej noj nej. Ces kuv niam tias, Me nyab, khwv khwv es mus ib hnub no tsaus ntuj lawm, tub twb ua tau mov ces los peb noj hmo mas. Ces nws cia li tig ua kiag qhov muag dub nciab tuaj rau kuv ces muab nws ob lub qhov muag nrov na. Kuv tus poj niam mas ib txwm nws tsis coj li ntawd, tab sis kiag nyuam qhuav kiag xyoo kiag ntawd xwb na, kuv tawm kiag ntawd lawm, kuv tsis nrog nws tauj ntawv kawm ces nws kawm ib xyoos tom qab ntawd tas ces nws cia li coj li ntawd na. Tig kiag los rau kuv ces muab lub qhov muag mas sib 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 zog rau ob peb lwm. Ces kuv hais tias, Niam, nyab tsis noj no ces kav liam mas, lawv cov ntawd lawv tsis xav raug na, ces lawv tsis noj los kav liam peb noj peb os. Tab sis nej yeej paub hais tias peb cov niam thiab peb cov txiv paub paub peb cov hluas txoj kev khwv thiab. Tus tsis saib xyuas nws tej me tub me nyuam los nws tsis saib xyuas, tab sis cov saib saib xyuas los lawv kuj muaj txoj kev txhawj. Ces lawv yeej yuav los nug, pheej yuav nug kom tau lub ntsiab seb yog vim li cas. Vim tias lawv ntsia lawv tej me tub me nyuam xwb ces lawv yeej paub hais tias tej me tub me nyuam no tej txij tej nkawm tsis sib haum lawm. Lawv yeej paub kawg, lawv yog tus laus lawv yeej paub tshaj. Tab sis mas kuv niam yeej siv kuv niam lub laj lim tswv yim los ntxias kom tau nws los nws tsis los ces kuv niam thiaj li kav liam. Ces xyoo tom qab kiag na, ces xyoo ntawd yog xyoo plaub kiag nws kawm ntawv ces twb yuav tas nws daim master na. Ces thaum yuav tas kiag nws daim master ntawd ces nws mas hais lus ntswg ntswg kuv los. Thaum ntawd mas yog nws mus qhov twg los kuv txhob hais nws xwb, yog kuv hais kiag nws ces nws yeej nrov npawv kiag rau kuv lawm. Ces nws xyaum kiag tau lub uas txog kiag tom nws niam tais thiab yawm txiv mas nws niam khaws rawv yus tes mas nyiam baby tsis muaj baby honey tsis muaj honey. Niam tais thiab yawm txiv lawv hais tias, Me ntxhais, vauv neb tuaj lawm ces koj mus ua qhov no ua li no rau peb noj. No mas nws niam hais tias, Honey, koj los wb mus ua. Ua cas yog kuv yuav xav tau lub npe honey thiab nws khawm kuv thiab khuab zig kuv es npaum li nab sib ntswj xwb no ces yog kuv mus tom niam tais na. Kuv los txog tom tsev no no ces nws muaj lub uas ncaws thiab de kuv lawm, tsis muaj leej twg paub. Nws yog ib tug poj niam Hmoob, nws yig yiag nws me me. Kuv mas kuv ho yog ib tug txiv neej Hmoob kuv ho loj loj. Nws de kuv hauv siab doog tas, nws khawb kuv tej caj npab, txias ntshav ua kev txhab ob peb hnub mam li ho zoo mam teb. Tej chim kuv chim chim siab, kuv kho kho siab. Kuv hais rau nws hais tias, Koj niam, zoo li koj tsis hlub kuv li es koj tsis tsim kuv li no, kuv tu tu siab. Wb yuav mus tim niam tais mas kuv thiaj tau koj txoj kev hlub thiab koj txoj kev hais lus zoo xwb. Tab sis qhov no los twb yog nyob kiag ntawm niam tais thiab yawm txiv lawv xub ntiag xwb os. Yog hais tias niam tais yawm txiv lawv tsis nyob ntawd ces koj yuav muab kuv cem kiag rau koj cov nus thiab koj muab kuv cem kiag rau koj cov viv ncaus lawv txiv hluas lawv. Qhov no rhuav rhuav kuv, ua rau kuv txaj txaj muag na koj niam. Koj mus hais rau lawv thaum twg yog niam thiab txiv tsis nyob ntawd ces koj yeej hais rau lawv hais tias tus niag neeg no ces yog niag neeg es kawm tsis tau ntawv na, hlwb tsis puv puab es hais tias lub hlwb qaub qaub es kawm ob xyoos xwb. Koj cov dab laug thiab niam dab laug, koj cov txiv laus txiv hluas yog tus twg txawj xav ces ua twj ywm. Ho cov nrog koj ua ib nqag ces tsis txawj xav li koj ces lawv luag tham lais kuv. Koj xav tias koj ua li no kuv zoo siab no los? Koj ua li no, koj ua rau kuv tu tu siab thiab kuv nyob nyuaj nyuaj. Kuv yuav muab tham rau kuv cov kwv tij thiab kuv niam kuv txiv los koj hais tias yog kuv hais hnub twg kiag ces kuv yuav pom. Koj niam, koj txhob saum lim hiam li ko rau kuv mas. Xyoo thib tsib tom qab kuv tus poj niam lav nws daim master tag ces nws los mus ua hauj lwm. Nws kuj nrhiav tau txoj hauj lwm uas nws kawm tiav. Ces thaum no ces kuv ntsia ces nws haj yam tsab, tsab muaj plhus, tsab ntse, tsab lim hiam. Kuv tus poj niam no, nws yeej cia li muab kuv coj li tus hais tias kuv zoo li tus txiv dev lawm no los mas. Nws yeej saib tsis taus kuv lawm. Mus tom tej kwv tij, mus tom tej neej tsa los nws yuav muab kuv lub qe rhuav kiag, kuv yeej tsis muaj qe rhuav tab sis yog nws saib tsis taus kuv. Nws hais tias nws yog tus kawm ntawv tiav master, nws yog tus tau hauj lwm siab hauj lwm nyiaj ntau. Tus neeg zoo li kuv no ces lam ua txuj muab txoj niag kev hais tias kawm tsis tau no los mus ev, kom nws kawm ob xyoos no tag xwb ces los ua hauj lwm xwb. Nws hais thaum twg mas nws muab qhov no ib sij hais. Ces kuv hais rau nws tias, koj niam, koj txhob ko, koj ua li ko kuv nyuaj nyuaj siab thiab kuv tu tu siab rau kuv tus kheej. Kuv yeej xav mus kawg los kuv mus tsis tau lawm vim tias kuv lub cim xeeb kuv niam kuv txiv yug los tsis zoo li koj, tsis zoo li luag tej txawj tub ntse. Kuv sib zawg kawg kiag los kuv tsuas xeem dhau tau tus xis no los mus xwb. Ces kuv thiaj li hais tias kuv tsis xum poob nyiaj rau tsev kawm ntawv es kuv yeej mus tsis tau lawm tiag tiag ces cia kuv mus ua hauj lwm. Los kuv yeej tau ib txoj hauj lwm xws lub teb lub chaw, kuv yeej them tau nqe tsev, nqe fab, nqe nkev, tej hnub nqe 100 tsav yam kuv yeej them tau. Es koj hais lus saib tau kuv me ntsis thiab. Mas tos koj hnov xwb mas nws twb tib npuaj koj lub plhu lauj. Kuv tias, o, koj tus poj niam ko cas koj xav tias koj yuav mus saum ceev tag npaum li ko los mas? Koj zoo siab rau hais tias kuv tsis muab koj peg os. Twb yog nyob lub teb chaws Amelikas no na, es lawv tsa tsa nej cov poj niam ko tw ntag nej thiaj muaj muaj plhus li ko. Nej ntaus peb mas tsis txhaum, tab sis peb ntaus nej mas txhaum yog. Ces wb sib ceg, ces wb ces saum sib ceg na, ib txwm wb tsis txawj sib ceg os. Wb sib ceg ces xyoo tsib kiag ntawd los mus ces kuv cia li muaj kev nyuaj siab. Kuv muaj muaj kev nyuaj siab, kuv pw ces kuv cia li tsis tsaug zog lawm. Luag tej tsaug luag zog lawm ces kuv ob lub qhov muag ces ntsais duj doom ces kuv ntsia saum ntuj ces pom lub ru tsev xwb. Nti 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 nti, xyov tav twg mam tsaug zog, taub hau mas hnyav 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 mam tsaug zog. Ces lub xyoo ntawd, xyoo thib tsib ntawd kiag los mus ces kuv cia li noj mov ntau, kuv muaj muaj kev nyuaj siab ces kuv noj mov ntau os. Kuv mas kuv yog tus neeg thaum nyuaj siab mas kuv noj mov ntau na. Ib co mas nws nyuaj siab mas nws noj tsis tau mov ces nws yuag. Ces kuv cia li noj mov ntau ces kuv cia li nce phoom siab siab, kuv nce tag nrho qhov kev nyuaj siab kiag los txog rau thaum kuv rov qab los cawm tau kuv ntawd kuv nce yuag luag 120 pound, ces ua rau kuv loj heev na. Kuv lub qhov ncauj mas tsis so li na, yuav tsum tau noj ub noj no mas kuv thiaj li tsis xav txog qhov kev nyuaj siab lawm. Kuv tus poj niam, thaum wb nyob ua ke muaj tib neeg nyob ntawd mas nws hais lus qab zib tshaj plaws, qhov no qhov nws muab kuv lub hlwb ntxeev lawm, kuv tw tsis tau nws. Ces kuv yuav tso nws los kuv lub siab pheej tso tsis tau thiab. Wb twb yeej tsis muaj me nyuam thiab os. Nws siab phem, nws cia li mus nqa tshuaj tom no maum los noj es kom txhob muaj me nyuam na. Ces los ceev nws tus kheej ces kom txhob muaj me nyuam ces nws tsis qhia kuv thiab os. Ua cas muaj ib hnub ces kuv mam li pom nyob saum hoob nab ces ob peb daim tshuaj ces kuv mam saib saib ces kuv muab ntaus hauv Google kuv mam saib na, lawv hais tias yog birth control, cov los mus ceev cov poj niam lub cev kom txhob muaj me nyuam. Nws ua hauj lwm los txog kuv noog nws ces nws hais tias, kuv tsis xav kom kuv cov me nyuam yug los tam sim no es kuv twb khwv tsis tau tau nyob ib lub vaj tsev zoo thiab kuv muaj nyiaj, kuv cov me nyuam yug los los tseem los ntsib lawv leej txiv os, ib tug niag neeg twb tsis muaj tswv yim mus khwv noj khwv haus thiab khwv tau nyiaj tsawg tas npaum li koj na. Nws hais lo lus no xwb ces kuv chim siab kiag. Kuv mloog kuv lub taub hau ces npaum nkaus li leej twg muab rauj ntaus hauv tuaj. Kuv dhau los muaj ntshav siab. Kuv tsis tau laus os. Lub sij hawm uas nws txoj siab phem rau kuv ntawd, kuv nyuam qhuav muaj 26 los 27 xyoo lawm xwb na. Kuv yeej tsis tau laus kiag. Kuv rog, ces kuv dhau los muaj ntshav siab, ces kuv cia li muaj ntshav muaj roj. Ces thaj maum hais rau kuv hais tias tshuav me me ces kuv qhov ntshav qab zib ces yuav dhau los ua ntshav qab zib number ib. Kuv nyuaj nyuaj siab, kuv hais thaj maum hais tias kuv nyuaj siab dhau lawm vim kuv tus poj niam muab kuv tsim, tab sis nws tsim qhov uas tob tob uas tsis muaj neeg pom, thiab nws tsim rau kuv lub siab no tsis paub xav lawm. Thaum nws tsim kuv tuaj ces kuv yuav khiav nws os, tab mas nws tsim kuv tas ces nws txawj txawj los hais lus ces nws hais tau nws cov lus ntxias ntxias tau rau kuv ces ua rau kuv cia li tsis xav mus qhov twg lawm, kuv yuav xav rov qab los nrog nws nyob ua ke. Tus thaj maum hais tias kuv mloog koj tham, zoo li koj kev nyuaj siab loj heev. Koj kev nyuaj siab loj heev ces kuv muab koj xa mus ntsib ib tug counselor, koj nrog nws tham txog koj cov kev nyuaj siab, nws mam li qhia koj vij thi los daws. Ces kuv hais tias ua li ntawd los tau. Ces nws txawm muab kuv xa mus ntsib ib tug mental counselor na. Cov counselor lawv soj ntsuam yus lub hlwb, yog yus pheej xav ntau ntau ces ib pliag ho dhau mus los mus ua ib tug neeg uas tsis meej pem no na. Kuv mus ntsib tus thaj maum na tau li rau lub hlis zoo li yeej tsis pab kuv li thiab, rau qhov qhov tseem ceeb tiag ces koj mus txog hauv ces lawv caw moo koj mus ntsib lawv ces lawv tsuas nug koj tias koj ua dab tsi lub vas thiv no, puas muaj kev rau koj, puas muaj dab tsi ua rau koj zoo siab, puas muaj dab tsi ua rau koj haj yam chim, puas muaj tej qho yuav daws tau los koj xav hais tias yuav daws tsis tau ces yus teb lawv los teb tej nyuag qub lus xwb ces ua ces thaum rau lub hlis ces kuv hais tias tej zaum kuv tsis tuaj lawm rau qhov kuv tuaj los zoo li twb tsis pom qhov txawv. Ces kuv cia li muab tus mental counselor no cancel los muab nws tsis mus lawm. Kuv los nyob nyob, kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias kuv tsis phim ua nws tus txiv. Kuv tsis phim ua nws tus txiv lawm, rau qhov hais tias kuv tus poj niam no nws ib daim tshev no nws lav tau ntawm kuv peb npaug. Kuv yog ib tug txiv neej uas tsis muaj lub peev xwm mus nrhiav noj nrhiav haus, ces kuv ua tsis tau nws tus txiv. Nws yuav muab kuv nrauj. Muaj tej teeb meem loj npaum no los kuv yeej tsis qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd li na. Kuv yeej tsis qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd li, kuv yeej npog kuv tus poj niam tuag nthi. Kuv hais nws tias thov koj niam, es yog tim tib qho no nkaus nkaus xwb ntag koj thiaj yuav tsim kuv tag npaum li ko los? Koj paub tias koj tsis tsim kuv es zaum no es kuv cia li dhau los muaj ntshav siab ntshav muab roj, kuv cia li nce 120 pound no na. Koj txhob ua li ko rau kuv mas, es koj ua li ko kuv tuag kiag no koj ho zoo qhov twg tuaj thiab os koj niam? Los nws tsis mloog yus li na, nws yeej tsis khe qhov koj hais li na. Muaj ib hnub kuv mus da dej los, ces kuv niam los mus rhia rhia paj paws ntawm lub txee uas lub hoob nab tawm los ces muaj ib lub txee rau ntawd os, ces kuv niam nkawd tso nkawd cov khoom. Kuv niam mas kuv niam pob pob taub os. Ces kuv tawm hauv hoob nab los kuv muab txoj phuam khuab ntawm kuv lub duav los mus ces kuv niam pheej rhia paj paws ces kuv txawm tias, Niam, koj pheej rhia dab tsi koj na? Ces kuv niam luag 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 tsis tau ces kuv niam tias, Me tub, kuv yuav muab koj txiv ib lub thawv saud na has, nyob siab dhau na, kuv tshum tshum tsis tau thiab na, muab rau kuv. Ces kuv txawm tig nraub qaum ces kuv mus muab kuv niam lub thawv uas kuv niam hais na saum lub txee ces kuv niam pom kuv lub nraub qaum ces npaum nkaus li miv khawb na, ti nkaus saum xwb qwb ti nkaus rau ntawm duav na. Ces yeej nyuam tib yeej txias txias ntshav ces zaum no twb pib khov ua kev txhab os. Ces kuv niam, kuv tig kiag nraub qaum mus ces kuv niam pom kiag li ntawd ces kuv niam tsis hais lus li lauj. Thaum ntawd kuv muab tau lub thawv los ces kuv tias, Nab, nyob no xwb los mas, ces koj niam rhia paj paws ntev luaj na. Nws tsis hais lus, nws tsis teb li os. Ces nws tias, Me tub, cas koj lub nraub qaum zoo ko? Kuv mam nco txog tias, Ub, twb yog hmo kuv tus poj niam wb sib hais sib hais kuv tus poj niam npau taws es nws muab kuv khawb no ces kuv tias, Ab, tsis muaj dab tsi os, peb mus ua hauj lwm es kuv mus nkag qhov niag khoom poob kuv tseem nkag lub niag qab rooj no has kos xwb. Kuv niam, Me tub, koj txhob dag koj niam na, txhob xyaum dag. Kuv ntsia koj cov kos na koj xwb, tsis yog koj mus ua hauj lwm kos na, puas yog nyab neb sib ntaus? Kuv tias, Niam, wb tsis sib ntaus a, yog wb sib ntaus ces txiv neb hnov mog. Tab sis hauv kuv lub siab mas kuv twb nyuaj nyuaj siab heev lawm, Ces kuv twb xav xav tias niam, koj tsis paub tias koj tus nyab muab kuv tsim tsim kuv kho kho siab. Tsam muaj ib hnub es koj tus tub no tsis sawv no rau koj lawm xwb os. Kuv twb xav tau li no. Tab sis kuv ntsia kuv niam ob lub qhov muag kuv hlub hlub, ces kuv ho muab qhov niag ntawd tshem tawm. Muaj ib zaug kuv hu kuv tus poj niam hais tias seb nws puas tau tawm los noj mov, kuv mus yuav mov wb ob leeg noj ua ke. Wb pheej khwv khwv wb tsis tau noj mov ua ke. Kuv tus poj niam dag kuv hais tias lawv yuav muaj meeting, ces lawv cov nai lawv yeej nqa mov tuaj rau lawv noj hauv office, ces hnub ntawd mus tsis tau, tab sis tos kom lwm zaus zoo sij hawm no mam mus. Ua cas kuv nqhis cov niag chow mein ces kuv txawm mus tawm lub niag lab suav. Uas lub lab suav no mas yog kuv tus poj niam wb ob leeg lub, wb nyiam nyiam noj cov khoom hauv. Ces ua cas kuv mus cav cav thiam mus yuav khob chow mein no ua cas kuv ntsia tom lub ceg kaum rooj ho pom kuv niag poj niam nrog niag txiv neej zaum, niag txiv neej Meskas. Kuv ntsia ntsia kuv muab kuv lub foos los thaij duab tag xwb kuv tsis mus hais thiab. Kuv siab yeej kub tsawv, tab sis thaum kuv siab kub tsawv ces kuv hnov kuv lub taub hau ces zoo li leej twg muab tsoo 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 xwb ces kuv nyiaj tsis tau thiab ces kuv cia li yuav kiag tau kuv khob chow mein kuv tawm kiag los mus ces kuv los noj mov tom office, tom kuv lub office. Ib tsam tsaus ntuj ces kuv mam hais rau kuv tus poj niam tias, o, hnub no nej sib tham nej mus tham tau li cas? Kuv tus poj niam mas niam piav muaj cag muaj ceg. Kuv npau taws, kuv tho loo kuv lub foos, kuv muab kiag daim niag duab ntawd swb kiag kuv muab rau nws saib. Ua yuav ua ntsej muag tuag tas lawm, tab sis nws tsis nyoo swb os. Nws ua ntsej muag tuag tas na has nws tseem cav sawv tsees los ces tau, ua yuav kuv tsis ceev faj tau, kuv hnov na has twb muab lub niag teeb uas wb tso tso ntawm txaj lawm tib ntaus kuv ces kuv taub hau ces muab ib teg ua nws kuv twb yuag luag tuag li os. Kuv cia li vau rau pem teb ces kuv tias, o, koj niam koj phem dhau na. Ua cas koj yuav mus phem luaj, koj cia li muab kuv ntaus li no thiab? Koj twb yog tus ua li no kuv pom kuv nug koj na, tsis txhaum na, ua cas koj tseem muab kuv ntaus? Kuv tus poj niam taw tes rau kuv ob lub qhov muag kiag, nws muab kiag ob tug ntiv tes los taw kiag ncaj ncaj kuv ob lub qhov muag, nws tias, koj ob lub qhov muag yog tsis tau dig, koj xav kom dig ces ua hais zoo ces kuv pab koj na. Koj tsis tsum ces koj ob lub qhov muag koj yuav dig tiag os. No ces kuv tias, o, koj niam cas koj mus phem tag npaum. Koj txawm khwv tau nyiaj ntau npaum li cas los kuv twb tsis nrog koj txeeb sav. Kuv twb them tag nrho cov nuj nqis lawm, koj cov nyiaj kuv twb tsis pub los poob rau cov nuj nqis rau lub vaj lub tsev no ne. Es kuv li twb duav tas lawm ces kuv twb them kuv tag, koj khwv tau tsawg npib tsawg xwb los twb cia rau koj xwb ne. Es cas koj lam los ua tsis ko rau kuv? Ces nws tsis mloog yus hais li os. Kuv tus poj niam mas thaum koj hais kiag li no ntau ces nws ntho khij ntho hnab ces ntshav kem ces nws tawm plaws. Xyov nws mus nws qhov twg lawm. Wb sib sib ceg li ntawd tag ces tsis muaj hmoo, ces kuv niam hu tuaj ces kuv niam hais tias, es yog nyab neb tsis tau noj mov no ces tuaj nram tsev no, lawv ua tau ib qho fawm no tuaj peb noj fawm mas. Kuv tus poj niam nws twb khiav lawm ces kuv tsis zoo hais li cas ces kuv tias, ua yog sab sab os, nyab wb twb nyuam qhuav mus noj mov los thiab nej tsis ntxov hais ces nej kav tsij noj nej. Kuv niam taij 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 los wb tsis mus ces ntshe kuv niam lawv noj lawm na. Ces qhov no tseem muab tso tseg li ntawd. Zaum ua rau kuv chim siab heev yog zaum twb lig lig kuv tus poj niam los tsis txog tsev. Ces kuv twb tos tos nws ces nws tsis pom nws los. Ces ua cas kuv ho saib kuv TV, ces kuv ntaus ntawv rau nws los nws tsis teb kuv, kuv hu los nws tsis khaws. Ces ib chim twb lig lig twb ze 12 moos los 1 moos ntawd ntag os. Ces kuv hnov ib lub tsheb maj mam los, maj mam los tab sis tua teeb, kuv ntsia nram zoov tua teeb lawm ces kuv tsis faj rau qhov tias lub tsheb ntawd tsis yog kuv tus poj niam lub na. Ua cas los nres nraum sab ntug kev tod ntev ua luaj li, ces kuv ntsia, ces kuv tias ua cas txawv luaj ne, cas lub tsheb no yuav los nres ntawd ntev luaj yog ua li cas. Kuv ntxhov siab thiab. Ces kuv twb tias kuv yuav hu rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias hmo no nkawd tus nyab tsis los tsev, xyov mus qhov twg lawm, hu los tsis teb, ntaus ntawv los tsis txais. Tab sis kuv ho xav tias kav liam, muab hais ntau tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho tu tu siab. Ces lub tsheb no los nres, cov tsheb no mas cov tsheb uas loj loj, tsheb Mis Kas xwb, tsis tshua pom, yeej tsis tau pom peb cov Hmoob tsav cov tsheb zoo li ntawd. Ua cas ib chim nres ntev ntev ces kuv tias o, yuav tau mus hais kom nws tawm pob, cas nws los nres nram kuv qhov property no ntev luaj ne. Kuv tawm mus txog nram zoov, ua cas tsheb co mos nyoos. Kuv thiaj li khob khob qhov rooj, ua cas qheb yog niag thoob Mes Kas dawb uas kuv pom nyob tom lub lab nrog kuv tus poj niam. Ces kuv tus poj niam zaum kiag sab tod. Ces kuv tus poj niam hais kiag hais rau kuv tias, koj niag dab tsi na? Koj tsis paub kev cai los? Koj tsis paub kev cai cas koj lam tuaj khob qhov rooj no na? Kuv tsis tau tso cai rau koj, koj tuaj khob lub qhov rooj no li cas na? Kuv ntsia kiag nws, kuv hais tsis tau lus li lawm. Yog kuv tseem hais lus thiab ces kuv ces ntshe ua stroke kiag, kuv lub taub hau ces mob npoos nkaus li dab tsi. Kuv ua tsis tau pa li lawm, kuv yuav tuag tiag tiag. Ces kuv chim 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 chim, ces kuv los txog tsev ces kuv ntaus kiag 911, rau qhov kuv lub hauv siab ceev ceev. Kuv hais tsis tau lus li lawm ces kuv ntaus 911 ces tib pliag pus lis tuaj txog. Ces pus lis tuaj ntsuas ntsuas kuv tas ces lawv muab kuv thauj mus rau tim hoo maum. Ces tus doctor los hais kuv hais tias, u, koj tsis ua zoo ces hmo no koj twb yuav luag mob plawv lawm, plawv yuav luag nres na. Es yog ua li cas koj lub plawv ho cia li los zoo li no, koj tseem hluas luaj. Ces kuv tso suab hlo quaj kiag rau tus thaj maum na, nws yog ib tug txiv neej thiab os. Tso suab hlo quaj kiag rau nws ces kuv piav tag nrho ib puas tsav yam hais tias kuv tus poj niam txoj kev tsim kuv, hais thaum twg tsis hais ces zoo hais ces muab kuv cov nqaij no khawb ces txia ntshav cuag cas mas maj mam zoo. Yog nws tsis ua ntawd ces nws ncuav pias kuv thiab, nws kom kuv txhawv caug thov nws xwb. Es ua li no es lub neej puas yuav mus tau? Ces tus thaj maum loj txawm hais kuv hais tias, neb puas tau mus ntsib counselor? Ces kuv hais tias kuv tus poj niam kiag tsis tau mus tab sis kuv twb mus, pab tsis tau. Rau qhov yus mus txog yus nyuaj nyuaj siab ces lawv kom tham ces yus tham tas ces cia li ntawd xwb ces pab tsis tau kuv. Ces o, thaum no ces tus thaj maum loj nrog kuv tham li no tag ces lawv muab kuv kuaj kuaj tas kuv pw ib hmos xwb ces tag kis ces kuv hu nws hais tias, kuv tus poj niam tias, koj niam, koj tuaj tos kuv os. Hmo koj ua kuv mob mob siab, kuv twb yuav luag plawv twb yuav luag nres, kuv pw ib hmos nram no lawm tam sim hnub no lawv tias kuj kuaj tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum kev nyuaj siab xwb no ces lawv muab cov tshuaj kuv noj tag. Koj tuaj tos kuv. Kuv tus poj niam tseem hais rau kuv hais tias, koj muaj taw mus ces koj muaj taw rov xwb. Koj twb niam tsab ntse tag npaum li koj ne. Yog koj tsab ntse npaum koj cas koj tsis tsab ntse rau txoj kev kawm khwv noj khwv haus na, es koj yuav mus tsab ntse rau txoj kev nyas nrhws kuv es pheej yuav muab kuv cem rau ub rau no na. Kuv tus poj niam mas cas hais lus phem tag npaum li. Ces kuv hais nws tias koj niam, kuv tsis tau muab koj cem rau ub rau no lauj, tus cem rau ub rau no mas yog koj rhuav kuv xwb, rau koj tej neej tsa rhuav kuv rau tej kwv tij xwb no ces, yog wb tseem sib ceg ob peb los thiab ces kuv npau taws ces kuv thiaj hu kuv ib tug kwv tuaj tos kuv tim hoo maum ces kuv hais tias koj tsis nyeem qhia niam thiab txiv nkawd na, koj tseem qhia nkawd thiab ces ib pliag ces muaj teeb meem na. Ces nws kuj tsis qhia thiab os. Yus cov me kwv tij nus muag mas txoj kev sib hlub loj heev. Tiam sis kuv kawm tau ib qho hais tias thaum lub sij hawm zoo li no, yog hais tias txawm yog kuv tus kwv tij kiag lossis kuv tus nkauj tus muam es nws hawv rau kuv hais tias koj tsis txhob qhia, koj qhia ces kuv yuav ua li cas kom nej txhob pom kuv. Qhov no nws hawv xwb, qhov qhia yog qhov zoo tshaj. Yuav tau nrhiav kev pab rau nws vim nws yog tus muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm. Kuv los txog tsev, kuv tus poj niam muab kuv cov khoom thau tag mus rau ib hoob ces nws tsis pub kuv nrog nws pw. Wb sib do sib do sib do ces kuv los txog tsev tau tsib hnub ces kuv chim siab heev na. Kuv thau loo kuv rab phom ces kuv tias kuv yuav muab kuv tua kom kuv tuag. Ua cas ntsia rab niag phom ntawd los niam zoo li uas ntshe tua ib teg kiag ntawd xwb los ntshe yuav niam mob yus heev thiab ne, ho kuj ntshai mob thiab. Muab cov niag mos txwv coj los kov kov tas, ces ho rov qab muab thau cia. Kuv chim thiab kuv tu siab heev los cia li los rhau ua ib tug neeg tsis tshua meej pem lawm. Kuv cia li loj loj rog rog, kuv ua pa los ua ua qaj, tsaus ntuj los ua ua qaj lawm, taub hau los hnyav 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 hnyav, ua li cas rau los tsis zoo. Thaum no, thaum kuv muab rab phom ntawd los kuv yuav muab kuv tua kuv tus kheej, kuv xav txog hais tias kuv twb tsis muaj ib tug me tub me nyuam, kuv tseem hluas tas npaum li no, es yog kuv tuag kiag kuv niam kuv txiv tseem nyob es kuv niam kuv txiv yuav zoo li cas? Ces kuv muab kuv rab phom cia, tab sis kuv chim heev. kuv rov qab mus cuag kuv tus thaj maum ua therapy. Kuv hais rau nws tias koj puas muaj tshuaj noj thiab koj puas muaj tej yam uas mus deb tshaj qhov koj ua no? Ces kuv tus mental health counselor no nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv muab daim ntawv no rau koj na, thaum twg yog tias koj chim siab koj hu tus xov tooj 988. Lawv muaj ib pab pawg lawv hu hais tias crisis prevention. Cov no lawv tuaj txog kiag rau ntawm koj lub tsev, lawv tsis yog tas npluaj, lawv yog cov neeg kawm tawm los, tub txawj ntxhais ntse, lawv tuaj pab koj thaum lub sij hawm koj muaj txoj kev chim siab heev, es txoj sia yuav txo txoj sia yog qhov xub thawj ntawm koj lub hlwb. Koj tseem hluas hluas, yog hais tias koj tus poj niam koj yuav tsis tau lawm, txaus tso los koj yuav tau muab tso lawm. Zaum no kuv mus nws hais lus tas tas rau kuv na. Vim koj tus poj niam kuv kom koj coj tuaj ntsib kuv los nws tsis kam tuaj. Ces thaum nws tsis kam tuaj ces kuv hais koj xwb yuav kho tsis tau neb ob leeg. Tab sis qhov yuav pab tau koj, kuv tsis tau xav sau tshuaj no ntau rau koj, kuv tsis tau xav xa koj mus rau tus nag maum kuab hlwb vim tsis yog tias tim koj lub hlwb. Qhov no yog koj muaj kev nyuaj siab uas nws tshwm sim kiag hauv koj lub vaj lub tsev los lawm, ntawm koj tus txij nkawm los lawm. Koj nqa daim ntawv no mus, koj nco ntsoov thaum twg yog koj nyob rau qhov xub thawj uas koj yuav txo koj txoj sia, qhov twg los koj ntsia mus yeej pab tsis tau koj lawm. Qhov yuav kaj siab ces yog qhov koj qee koj lub qhov muag, koj ntaus tus xov tooj 988 no, koj hais rau lawv tag, lawv nug koj ces koj puas xav ib pab neeg tuaj nrog koj tham. Ces yog koj tias xav no ces lawv yeej xa kiag lawv ib pab pawg uas ntawm crisis prevention tuaj nrog koj tham. Lawv tuaj lawv yeej tuaj muaj plaub tsib leeg, ib tug yog tuaj yuav tuaj ntsaum koj cov roj ntsha, koj thiab koj cov tshuaj. Ib tug nws yuav tuaj ces nws yuav zoo li kuv, tab sis lawv txoj kev kawm ho mus deb zog thiab ho mus rau fais txawv zog. Ces nws yuav tuaj nrog koj tham kom koj lub siab nqig, yuav tham seb ho yuav pab tau koj li cas, koj ho xav kom muab qhov teeb meem no tshem li cas thiab yuav ua li cas thiaj muaj yeej. Muaj ib tug ces nws yog tus tuaj sau cov ntaub ntawv uas thaum nej tham, ces lawv yeej ob peb leeg thiab na. Kuv muab xav xav ces kuv lam teb nws tias aw, ces kuv lam nqa los xwb os. Tiam sis kuv kuj tsis muab pov tseg thiab, kuv nqa los ces kuv muab coj los txawb rau ntawm kuv lub sab kuv pw, kuv lub teeb nyob ntawd ces kuv muab kuv lub teeb tshem ces kuv muab rau hauv plawv ces muab lub teeb rov qab tso rau hauv plawv ntawm daim ntawv ntawd. Thaum kuv muaj ib zaug ces zaum kawg nkaus kiag no na uas kuv yuav txo kuv txoj sia tiag tiag, kuv yuav tuag tiag tiag li lawm es tuag tsis tau. Ces thaum kuv tus poj niam sau nra mus raws nws tus Meskas na, kuv los txog tsev ces lub tsev nws sab closet, tej khoom vaj khoom tsev uas yog ntsoov los mas es kis na, ces nws muab sau tag nrho mus tag ces kuv mus ua hauj lwm los txog ces tsis pom dab tsi ces ntshe hnub ntawd nws yeej tsis hu, nws hu hauj lwm ces nws tsis mus hauj lwm os. Nws thiaj muab muab sij hawm sau nra na. Nws muab cov nra sau tag, kuv los txog hauv wb txaj ua cas cov khau wb ob leeg rau, rau nws li thiab kuv li, cas nws cov khau pawv tag, sab khaub ncaws closet ua dai nws cov khaub ncaws ces pawv tag. Kuv yuav luag tuag, kuv cia li rov qab ua pa nyuaj nyuaj hauv siab ceev ceev. Kuv muab kuv tus yawm sij tso rau saum kuv lub teeb no, kuv pom daim ntawv, kuv tsis hu 911, ces kuv thiaj li hais tias ces kuv sim hu kiag tus 988 no seb puas pab tau kuv. Kuv hu tus 988 no ces lawv txais tam sim kiag, ces lawv yeej tham kiag hais tias puas yog koj tab tom yuav txo koj txoj sia? Ces kuv hais tias yog, rau qhov kuv tus poj niam khiav raws nws tus hluas nraug lawm, kuv yuav tuag tiag tiag li. Txawm kuv tsis txo kuv txoj sia los ntshe kuv yuav tuag hauv kuv lub tsev no. Ces lawv hais tias yog li no peb xa peb ib pab crisis prevention tuaj rau koj ntsib no koj lub tsev koj puas kam? Kuv hais tias kuv kam. Lawv tuaj lawv puas yuav muab kuv ntes kaw? Ces tus teb xov tooj no hais tias lawv tsis ntes, lawv tuaj nrog koj tham ua ntej tso, seb lawv pab puas tau koj, ua ntej mam mus hla rau police, mam li hla los mus rau police tuaj coj koj. Tib pliag xwb na, kuv nyuam qhuav paub txog qhov no, kuv tsis xav hais tias lawv yuav ua hauj lwm zoo mus ntawd thiab yuav sai mus ntawd thiab os. Tib pliag kiag 10 rau 15 nas this ntawd xwb, kuv lub qhov rooj khob cuag cas nrov cuag cas. Ces tus nyob hauv xov tooj hauv nws tsis khwb os, nws yeej nrog kuv nyob, nws yeej tham ub tham no. Ces nws hais rau kuv tias lawv tuaj txog lawm, koj puas nqis tau mus hauv? Ces kuv tias kuv mam sim. Kuv ua tiag sawv mas kuv ob txhais ko taw mas tshee tshee co mos nyoos mas zoo li kuv twb tsis mloog hais tias kuv tsuj av kuv tsuj teb li na. Kuv mam li nqis no, kuv tus tau ntaiv no ua tiag nqis mas kuv muab pob tw tso ua ntej ces swb lub pob tw ces nqis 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 los txog rau hauv no ces kuv nyiag rog rog lawm thiab lauj, los txog kiag hauv no ces ntxeev hlo ces khwb rwg. Ces tus poj niam nyob hauv lub xov tooj qw qw nthe nthe kuv ces kuv tsis teb lawm ces lawv cia li tsoo kuv lub qhov rooj xwb. Lawv cia li tsoo kuv lub qhov rooj ces lawv dawj tau los mus. Ces thaum lawv dawj tau los mus kuv tsis yog xav los lawm li cas, yog kuv ib ce muag tas lawm thiab kuv rog rog thiab ces kuv sawv nyuaj nyuaj rau qhov hais tias kuv lub hlwb no cia li kiv mus kiv los lawm. Ces lawv muab kuv los tsa tsa tau los zaum no tus tau ntaiv theem qis qis tshaj plaws ces peb pib tham. Ces lawv tso ib tug ntxhais los nrog kuv tham thiab. Ces peb txawm tham, ces kuv piav tag nrho kuv cov teeb meem ces muaj ib tug tus txiv neej ces nws thiaj los hais rau kuv hais tias, ok, yog li ko no ces peb mam li coj koj mus ntsib koj tus counselor. Kuv los yeej yog ib tug counselor, kuv yeej saib tau koj ib yam li nws thiab lub sij hawm thaum kuv tuaj kiag li no. Koj muab koj tus poj niam tshem tawm na tam sim no. Tam sim no koj tau muab nws tshem tawm, yog koj tsis muab nws tshem tawm ces koj npau taws ces ib pliag koj ntshav siab ces koj yuav dhau los ua stroke lossis koj lub plawv nres. Es yog nws twb ua mob rau koj mob siab npaum li no, es puas tsim nyog koj yuav ua mob rau nws na, muab ua mob rau ib tug neeg zoo li ntawd. Ces lawv ua zoo los hais kuv ces zoo li kuv lub plawv dhia tau tus yees thiab kuv cia li ho nyob tau lawm. Ces lawv rov qab mus tsev los. Lawv rov qab mus lawm, peb tham tham li ntev ces lawv rov qab mus, tab sis mas ib hnub lawv yeej ib sij txog kiag lub nyam no ces lawv yeej rov qab hu nug koj seb koj puas nyob zoo, koj puas xav tau kev pab dab tsi. Thaum no kuv kuj nrog tau lawv tham tham txuas txuas lus. Lawv qhia kuv hais tias ib tug neeg zoo li kuv tus poj niam kuv tsis txhob nkim sij hawm rau, kuv yuav tau tig los hlub kuv tus kheej. Kuv txhob muab kuv txoj sia txo, kuv thiaj li pom nws ua lub neej tom ntej no. Yog kuv txo kuv txoj sia lawm ces kuv tsis pom lub neej tom ntej uas nws yuav mus ua ntawd. Yus txhob muab txoj kev mob siab los saib ua ntej, yuav tsum hlub yus tus kheej. Ces lawv qhia kuv tag, ces kuv ho mus ntsib kuv tus thaj maum ho sau ib co tshuaj rau kuv noj thiab. Ces kuv tus thaj maum ho yws yws kuv ces kuv thiaj li los sau npe rau tom exercise no tom gym. Ces kuv thiaj li los noj zaub noj mov zoo, kuv los ua exercise, ces kuv lub cev rov qab yiag. Ces lawv nrog kuv tham txhua txhua hnub li os, lawv yeej hu tuaj check kuv seb kuv puas noj qab nyob zoo. Ces kuv mus ua exercise tas kuv noj qab, kuv haus dej zoo, ces kuv tsis mob mob nkeeg, ces kuv tau ib xyoos ntau na, ces kuv tus poj niam ces xyov nws khiav nws qhov twg lawm na, kuv yeej tsis taug nws qab li lawm, thaum ntawd kuv nyuaj siab dhau. Tau kiag ib xyoos ntau xwb ces kuv mus kuaj nas maum ces kuv rov qab yiag ntxiag, ho kuv hais lus cus plaws. Ces thaum kawg kuv hu mus rau tus xov tooj 988, ces kuv hais tias kuv tsis paub hais tias seb nej puas pub kuv nrog tau tus poj niam no tham los nej tsis pub. Ces lawv hais tias o, peb muab tsis tau, tus twg txais txoj line xov tooj no ces tham tau xwb. Ces kuv hais rau lawv hais tias zaum no kuv zoo lawm, tau ib xyoos ntau no lawm, zaum no kuv hlub kuv tus kheej, kuv ua tsaug lawv niaj hnub hu tuaj seb kuv puas noj qab nyob zoo. Tej thaum kuv chim ces lawv ho nrog kuv chim, lawv nrog kuv quaj, lawv kuj pab tswv yim rau kuv. Es xyoo no kuv khaws sawv tau ntseg lawm, kuv mus exercise thiab kuv noj zoo thiab, ces zoo li kuv ko taw los khov, kuv ob txhais ko taw txheem tau kuv, kuv txoj kev nyuaj siab kuv muab tshem tau tawm lawm, kuv tshem tau kuv tus poj niam tawm no kuv ib siab lawm. Ces kuv zoo siab, kuv rov qab healthy tuaj lawm. Ces hais li no rau tus uas pab kuv ntawd na, tus uas xub xub txais lub xov tooj es pab kuv hmo ntawd, kuv thiaj li muaj txoj sia nyob los txog hnub no. Ces lawv tias lawv mam sau ntawv rau tus agent uas txais lub xov tooj hmo ntawd nrog kuv tham ntawd, ces txawm muab khwb. Ces kuv ho thiaj li hu rau pab crisis prevention team. Ces pab crisis prevention team no lawv thiaj tuaj tom kuv lub tsev. Ces kuv caw lawv tuaj, ces lawv tuaj ces peb tham tham ces kuv ua tsaug rau lawv tag, ces lawv cia li mus lawm. Ib tsoom niam txiv Kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, nyob rau lub neej tam sim no yog ib lub neej muaj kev kub ntxhov loj heev, tsis hais poj niam txiv neej tus laus tus hluas. Kev txaus yus txoj sia los ntawm ib txoj kev nyuaj siab uas yus xav hais tias tsis muaj txoj kev pab yus li lawm, qhov ntawd tsis yog txoj kev na. Yog thaum nej nyob rau ib txhais khau zoo li kuv no lawm, txhob rawm tas kev cia siab. Hu tus xov tooj 988, lawv yeej muaj ib pab pawg tub txawj ntxhais ntse kawm los mus pab nej rau qhov no, lawv cawm tau nej thiab. Lawv mam li xa tuaj cawm nej. Txhob muab nej txoj sia txo, nws tsis tsim nyog. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, txoj neej neeg uas tus nus muab xa tuaj 988 cawm tau kuv txoj sia, ces hmo no kuv muab xaus li no. Tag kis yog kuv npaj tau ib txoj, kuv mam li tuaj hais rau nej mloog. Ua tsaug ntau.